natin. No? Tubo na. Palaya yan. No? Bali-anin. Papaya natin. No? Yan na isuluyot natin. Mag-arbon na naman. Okra natin. No? Mga bago. Yan. Okra yun po. Mumulak-mulak na. Pero ito may harvestin na tayo. Yan. Harvestin natin yung okra. Dalawa yan, dalawa. Yan. Saluyo ito, dami. Daming dami. Yung sitaw ko, hindi man lang namulaklak ko. Okra, yun po, okra. Ito may lupa pa tayo rito. Yung taniman. May talong pala po. Yan, talong.